Bonjour à tous, merci d'être avec nous encore cette semaine dans l'émission Parole d'artiste, parce que ce soir, j'ai le plaisir de co-présenter, comme ça se fait de temps en temps et souvent, cette émission avec Milien, Milien Germinal qui est avec nous. Eh oui. Koman i lé, Milien ? Lé la, mi lé kontan d'èt sur Kanal Austral, parske Kanal Austral, sé le magistral. É se soir, Jean-Claude, li sa prézant azot in boug le Por, in jenn marmay. Ah bon ? Ah, bon. É ke li lé puisan. É atann, avan tout sa la, Jean-Claude, sé in zouèr de gitar. Son gitar, li èm zoué de la bas. Bas. Ouais, ouais, ouais. É konm, é banna kan i gard amoin, i di, té, ou lé in gro kanon bas, ouais. Mi di, ah bon ? Rien. Lé pa grav. É aswar kisa nou, aswar kisa ou la invité ? Ben, ce soir, nou resoi Tibas. Tibas. Ouais, Tibas, koman i lé ? Alor. Lé bien, koman i lé ? Ou la vi son introdiksion ? Ma vi, ma vi, ben, hein, ou la, li amenn sa bien, li, hein. Ou la vi, ah, mé fo, Tibas avèk nou ce soir, mesdames et messieurs, pour parler avec zot un petit peu, pour parler de sa musique, hein, sa mizik, de son ambians. Ouais. Nou koz in ti pé fransé, in ti pé kréol. Mélanz lé dé. Parske mintnan, nou lé an Guyane, nou lé an Frans, nou lé an Martinique, nou lé an Guadeloupe. Alor. Ouais, bien sûr. Chaîne 410 de Orange. Voilà, mintnan, nou lé partou. Donk, nou lé in ti pé oblizé de parl in ti pé. Parl in pé tout lang, konmsa lé zot pèrsone i konpran. Ouais, voilà. É si zot i konpran pa, nora pétèt in tradiktèr desou, hein, i pé fèr osi, hein. In ti bas. Voilà, donk, in pé fransé, in pé kréol. Exactement, exactement, hein. Ok. Tibas, ou lé in shantèr, bien sûr, hein, konm Milien la di talèr, ou vien de l'Ouest, hein, du Port. Port, hein, du Port, hein, pour les gens qui nous regardent, le Port, c'est une ville ici, sa mèm mèm. Réunion, hein, sa mèm mèm, oui, parce que c'est le slogan de la ville du Port, hein, é ou lé inspiré. Tu es inspiré par des mouvements un petit peu qui imprègnent, ouais, ouais, qui imprègnent dans ce quartier-là. Hein, c'est pour ça qu'on fait une musique qui est une musique un peu de la world music, parce que on mélange beaucoup de types de musique ou dans bann shanson, hein. Oui, ben, en fait, ben voilà, konm i di, moin, kan li ariv, kan linspirasion i ariv, tout lé, i komans par le métronome, é apré, mi, konm in kari, mi azout in ti pé, mi azout in ti pé si, in ti pé sa. Ah ouais, ouais, ouais. Un métronome, c'est un truc qui fait tic, tac, tic, tac, tic, tac, tic, tac. Alé, rant ladan. Le baz. Rant ladan, rant ladan. Le baz, quoi. La base, quoi, hein. Ou fé de la musique urbaine, bien sûr, mais ou pé alé vèr le zouk, ou pé alé vèr du séga osi, non ? Un petit peu aussi, non, non, séga, pankor fé, mé séga, pa tro ankor, mé Vanny apré, pétèt. Vanny. Lapéti i vien manzé sa. Voilà. Vanny ? Vanny. Vanny Bourbon, mesdames et messieurs, c'est l'un des meilleurs ici à La Réunion, hein. Ah bon ? Ah ouais, ah bon, hein. Vanny. Ok, sa, la, la. Tibas, out mizik, in mizik ki lé prop aou, kan mèm, hein. Oui, ben, i fé plézir. Souvan, mi néna osi i di amoin ke i sort de sak i fé déza. Mé sé sak mi vé éséy fé osi, fé sak, ben, bon i sanm amoin. É la, konm, ben, la, ma dékouv mintnan avèk lé mizisien osi ke, ben, zot i aport zot mazi osi, zot fors avèk, ben, i anbéli lé shoz osi. Sé pa la promièr foi ke mi voi aou avèk se group-la, se mizisien ke nou va voir dan in ti instan la. Sé in group ke ou koné bien ? Ben, an fèt, nou la kroiz anou in pé o débi. É apré, mon frèr osi, Soson, lavé pasé isi osi. Oui, oui. É na rovi anou, é la, ben, si té su Front de Mer laba, ma voulu rotèst in ti pé avèk zot. É la, ben, la mazi la opéré, ben, la, la, parske nou na dé bon mizisien la, hein. Ah oui, la, fransman, la. Nou la vi sa talèr, la répétision, mé, hein. Ben, la bien adopt aou, lé bon. Ah, ben, la bien adopt amoin. Ben, lé super, sa. É ben, la, i pran bien, sa. Koman le non ton group la, sé koman le group la, sé ? Ben la, zistoman, la, nou lé an kour de trètman. Ah, dakor. Sé in group an kour de trètman. Le non la pankor défini. Voilà. Mé apré, sé pa grav, hein, du moman ke lé mizisien lé bon, le non i vien apré, hein. Voilà. Hein, lé bon, néna in pé isi, la konstrui in pon, la di la rivièr va vni apré. Ouais. Hein, voilà, donk. É kosa mi sa demann ali, Tibas, sé kosa i vé dir Tibas ? Tibas. Tibas, sa, de baz, mi apèl Sébastien. É banna té apèl amoin Tibastien. Mé apré, ma shèrshé, shèrshé, ma mèt Tibas. Dakor. Voilà, la pa sort pli loin ke sa non pli, hein. Lé pa konpliké, Milien, ouais. Non, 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 non. Bin oui. Apré, i fo demoun i koné, ouais. I fo koné kosa i lé, poukosa i di Tibas. Exactement, on a raison, hein. É la, nou koné Esther, Tibas, i vien de Tibastien. Tibas, voilà. Voilà. Ou sa shant in shanson pou nou, in promièr shanson, la. Hein ? Oui. Ouais. Le promié, sé Kafrine Africa. Ouais. Kafrine Africa, poukoi ? Parske tout kafrine La Rényon i sort an Afrik ? Non, bin voilà, an fin de kont, Kafrine Africa, sa, néna in pé i sort a Mayot, néna in pé i sort o Komor, néna in pé i sort malgash, néna in pé... Voilà, lé mélanzé. Ah ouais. É du kou, bin, pou moin, La Rényon, bin, sé le mélanz de tout sa la, an fin de kont. Ah ouais. É koman mèt Kafrine Africa, bin, kom si ou rogard le jakèt lalbom, i voi in kafrine, shové bouklé, na son tèt dan la form La Rényon. É pou moin, sé, voilà, dedan, mi di Kafrine Africa lé rish, Kafrine Africa lé zoli, lé, voilà, lé, voilà, lé égzotik. Lé égzotik, voilà. Alé, kif kafrine, li. Li yèm kafrine mèm, mé kafrine mèm, fo yèm. Ékout, nou va alé voir sa tout de suite sur scène, parske ou lé kèlkin ki mouv sur scène, ouais, ou bouz sur scène, hein, ou rès pa an plas, ou, hein, li lé dedan, li lé dedan. Li lé dedan. Nou sava voir tout de suite sa avèk se group-la, pou nou revien tout de suite, parske nou va parl in ti pé osi de se group-la dan in ti instan, hein. Alé, à tout de suite. Ok, ça marche. Yes, I. Tiba. Avec le groupe Tiba Session. Yes, I. Écoutez, écoutez. Bèl zoli, oui zoli mamzèl, koz koté moin de pli an pli zoulé, oulala. Na rienk ou mèm i donn amoin lanvi fé bouz tout banna. Si koté moin ou sant ke lé pozé, vien aou avèk nou va alé. Si sa tro loin nou va di nou détanté, sèl Dié vé nou jijé. Kafrine Africa. Kafrine lé briké, eh, eh, Kafrine Africa, oui, oh, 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 oh. Kafrine fé bouz sa, Kafrine fé kriyé, oulala, Kafrine fé bouz sa, Kafrine fé kriyé, na fé kriyé, samba dja, na fé kriyé, na fé kriyé, samba dja, na fé kriyé. Ah. Lès ali, li lé plin rienk zès. Mèm ton vi, ta pa bezoin problèm. Ti koné dan ton tèt ke ti vé Kafrine, fé pa ninport ke na fé sa. Ti dous, man nou va alé, ti dous, man na fé sa, ti dousman. Kafrine Africa, Kafrine lé briké, Kafrine Africa, oh, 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 Kafrine fé bouz sa. Kafrine fé kriyé, oulala, Kafrine fé bouz sa. Kafrine fé kriyé, na fé kriyé, samba dja, na fé kriyé, na fé kriyé, samba dja, na fé kriyé. Lo, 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 lo. Mé la, na fé pou di banna. Kouté, kouté. Gard amoin dan zé, sa lé inportan. Lé mo i fé pa lanbaz, i lès le tan. Agrip koté moin pou ke ou konpran. Tout antann zé, sa lé in watch up. Kafrine Africa, Kafrine lé briké, eh, eh, Kafrine Africa, oui, oh, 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 Kafrine Africa, Kafrine lé briké, eh, eh, Kafrine Africa, oui, oh, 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 Kafrine fé bouz sa. Kafrine fé kriyé, oulala, Kafrine fé bouz sa. Kafrine fé kriyé, na fé kriyé, samba dja, na fé kriyé, na fé kriyé, samba dja, na fé kriyé. Gard amoin dan zé, sa lé inportan. Lé mo i fé pa lanbaz, i lès le tan. Agrip koté moin pou ke ou konpran. Tout antann zé, sa lé inportan pou ke ou resan tout sak mi resan. Tout sak ou resan, tout sak nou resan. Kafrine Africa, Kafrine lé briké, Kafrine Africa, oui, oh, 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 Kafrine fé bouz sa. Kafrine fé kriyé, oulala, Kafrine fé bouz sa. Kafrine fé kriyé, na fé kriyé, samba dja, na fé kriyé, na fé kriyé, samba dja, na fé kriyé, na fé kriyé. lé ankor isi mèm a Bassin Labou apré sèt shanson-la, avèk se group-la, Eh oui. Emilia, hein ? Eh oui, é nou lé toujour prézan, é nana Tiba, sé la mèm. É son group, i apèl Tiba Session. Voilà. Tiba Session. Tiba Session. Tiba Session. Ah, eh ben, tout un groupe qui a été fait il y a pas trop longtemps de ça, mais un groupe qui a fait de la répétition, répétition, parce que kan ou bann morso lé pa fasil, ouais, néna dé stop and go, moin, mi koné dé kiss. Èske ou koné in kiss, ou ? In kiss, sé kan in moun i donn in bouton si la gèl, non ? Mé non, an anglé, in kiss, sé in bézé. In bézé ? Oui, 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 oui. É an aviasion, parske moin, mi té pilot d'avion pandan dé zané, in kiss, sé kan ou poz lavion konmsa, sur le sol, é ou repar tout de suite, la, an antrènman, hein, i apèl sa in kiss, la. Dakor, sé sa. É ben, li lé in ti pé konmsa, li, parske li, la, hein, dan sa mizik, é ben, ou ariv, ou poz in kou, mé ou repar tout de suite, é apré, ou revien, ou fé in tour, ou repoz in kou. Li bèz in looping, tout. Voilà, li bèz in looping, tout. Ah, super. On a beaucoup de stop and go, là, comme on dirait, des arrêts, des repas, des choses qui font que c'est vraiment out mizik, sé prop aou sa, hein ? Ah, ben, i fé plézir parske, ben, konm mi di, moin, mi fé o feeling, vu ke le group osi, na pa lontan nou zoué avèk, mé néna ankor, ben, zot i, a shak foi ke nou zoué in morso, ke nou répèt avèk, ben, mi di amoin, té, ben, lé inkroiyab parske pou le pé de tan nou zoué, nou aport toujour de nouvèl shoz. Mi larg, sé konm mon linspirasion la arivé, mi larg lé zafèr, banna i suiv. I suiv, hein. On a des bons musiciens, on a des bons musiciens. Banna lé bon sa, banna lé abitié, banna lé abitié fé dé sèn é tout, hein. Ouais, ouais, ouais. Banna i koné adapt azot avèk bann shantèr. Ouais, ouais, ouais. Exactement, hein. Ou la pa in ti késtion a poz ali dan sèt dézièm parti, parske nou na nout shanson, sa va, hein. Tiba, sé, talèr la, ma vi aou, ou lé showman, on diré, ou lé showman, ou yèm bon dansé, ou yèm, hein ? Ben, moin, mi yèm lanbians. Ou yèm lanbians. Voilà, mi yèm lanbians, é konm mi di, mi éséy mèt lanbians avèk mon piblik, é voilà, mi fé le show, konm i di. Voilà. Voilà. Ou fé le show parske ou rès pa statik ou sur sèn. Sur sèn, ou bouz, hein, nou la vi dan sèt promièr shanson, nou va voir tout de suite dan sèt dézièm shanson ke sa fé anou la, hein, ou la dsi osi, parèy, pou bouz, hein, ou parl o piblik, hein, ou parl o piblik, hein. Dézièm shanson, sé lakèl sa ? Le dézièm, sé My Life. My Life. Hein, ma vie. Ma vie. Ma vie. Oui, ma vie. Hein, mais qu'est-ce qu'elle a, ma vie ? Mais qu'est-ce qu'elle a, ma vie ? Ah, sé sa. Et qu'est-ce qu'elle a, ta vie ? Ben, an fèt, My Life, sak ma voulu éksprimé dan My Life, sé ke kan ma lans amoin dan la mizik dopi le dépar, néna i di amoin, ouais, sa, sé, i fé pa, la mizik, sé pa in travay, ou pou pèrd out tan. Mé moin, sak mi viv dan mon mizik, na pa pèrsone la fine fé viv amoin sa sur la tèr. É sé mon, kan mi rant, mi lé antrinn konstrui mon mizik, mi antrinn viv mon mizik. Moin, mi viv mon mizik, mi shant pa sèlman pou di mi vé èt in star, non. Moin, ma anvi di dé trik, ma anvi d'èksprim amoin. Voilà, si ma anvi d'èksprim amoin, ben, lèksprésion lé korporèl, lé vokal, lé, voilà, sé pou sa. É bien sir, é lé mizikal osi a larièr, parske le son a larièr osi, lé bon. Aktièlman, ou anrozistr a kèl landroi ? Ben, pou linstan, mi fé de lotoprodiksion. Ouais, ouais, ouais. Out album ki lé sorti dèrnièrman, la, hein, ki lé anrozistré a... Sa, sé Autoprod, tout la été fé, ouais, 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 dakor, hein. É nou va ékout tout de suite sèt shanson-la, hein. Alon ékouté, alon ékouté. My Life, hein. My Life. My Life. My Life. My Life. My Life, hein. Ma vie. Ah oui, dakor, ok, sé ma vie. Alé, alé, sé ma vie. Nou sava tout de suite é nou revien dan in ti instan. Alé pa pisé, hein, parske atann kan sra fini lémision pou alé pisé. Pou linstan, la pub pankor arivé, sé zis la shanson de Tibass, My Life. Alé, a tout de suite. Yes, I. Yes, I. Yes, I. Lès la vi la suiv son kour. Yes, I. Ékout, ékout. Lès alé, vi ta vi konm Dié t'a doné, dan la sinplisité. A koi sèr de kopié, le térin lé miné, térin miné. M'alé ti dousman, mi va pran mon tan pou kontanp sak li la fé. Ma prié, sé ma lay, mi koné koué mi fé. Ma batay pou arivé. Si Bondié la domandé, nou va mèt ansanm é nou fé rabazèt. Si Bondié la domandé, nou va mèt ansanm é nou fé rabazèt. Si Bondié la domandé, nou va mèt ansanm. Di amoin koué rivé, ke nou la di la fé, nou la zamé évolié, é pourtan ou po mandié. Nou la zamé évolié, é pourtan ou po mandié. Sé ma lay, mi koné koué mi fé. Ma batay pou arivé. Si Bondié la domandé, nou va mèt ansanm, nou fé rabazèt. Si Bondié la domandé, nou va mèt ansanm, nou fé rabazèt. Si Bondié la domandé. Kèl lèd di amoin koué ou fé, ou la fé zèt ou la fine fé. Di amoin ousa ou vé alé, moin mi fé lé mienn, alon fé konm nou vé. Na oua nou zèt ou koné, mon pasaz, mon zèt san diablé. Ou fé tranm aou tout la nuit, kan ou la pou dormi, ou la pou pansé. Kan nou lé nou dé. Wi, kan nou lé nou dé, kan nou lé nou dé, nou kri ansanm, sé ma lay. Mi koné koué mi fé, ma batay pou arivé. Si Bondié la domandé, nou va mèt ansanm, nou fé rabazèt. Si Bondié la domandé, nou va mèt ansanm, nou fé rabazèt. Si Bondié la domandé, nou va mèt ansanm, sé ma lay. Mi koné koué mi fé, ma batay pou arivé. Si Bondié la domandé. Séba. Nou va mèt ansanm. Nou va mèt ansanm. Yes, I. Yes, I. On repart, hein, on est encore là, hein, Émilien, toujours présent. Troisième partie de cette émission-là, troisième partie avec T-Bass. Toujours T-Bass. T-Bass dans la place. Ti Sébastien, Ti Bastien, Ti Bastien. Voilà, ouais, ouais, ouais. Mi vé kap ali in kou, moin, la. Mi vé kap ali in kou pou oir si li réazi, hein. Parske ou té in kaparèr, ou ? Pa in kaparèr, la bichik, sa va, la bichik i kout 100 éro kilo, la. 120, 120, 120 éro. 120 éro kilo. É sa, ti koné bien lo bann la kaparèr pé gingn 100 éro. Alor, T-Bass, T-Bass, mi sa kap aou tout suit la. É démèrd aou, fé konm ou vé, larg anou in ti kapéla. Kapéla, lékèl sa ? Non, mé sé aou, sa, aou, sa, moin, sé la kap aou, ya, konmsa, à l'improviste, tu vois. Sé ma life, mi koné koué mi fé, ma batay pou arivé. Si Bondié la domandé, nou va mèt ansanm é nou fé rapazès. Si Bondié la domandé, nou va mèt ansanm é nou fé rapazès. Ah bon. Bon. Lé bon, sa, ah bon. Lé bon, lé bon, lé bon. Ouais, ouais. Si Bondié i vé, nou mèt ansanm é nou fera pa de zès. Voilà, nou fera pa zès. Konm la, nou mèt ansanm, ou donn amoin la fors. Ben voilà, exactement. Mèrsi, Kanal Austral, mésyé Coindin. Ah ouais. Milien, dopi mi vien isi, la touzour donn amoin la fors. Dopi li vien isi, li apèl amoin touzour mésyé Coindin. Ben ouais, ben li na rèspé, sé in marmay. Voilà. Lé pa parske, ou la vi, la prèv ke sé pa parske li abit dan le por ke li lé pa édiké. Apré la, apré osi, mi konsidèr pa moin o por, mi konsidèr moin La Rényon. Ouais, ouais, ouais. Voilà, moin souvan dan mon mizik osi, mi éksprim osi, mi lé garson La Rényon. Zanfan La Rényon. Zanfan La Rényon, ah oui. Ouais, ouais. Parske le por tro pti, si mi sa di ke le por. Ouais. Le Port, c'est l'une des plus petites villes de La Réunion, quand même. Voilà, sé sa, parske mi néna pépé, en superficie, je veux dire, hein. Papa si Saint-Denis, pépé si Sainte-Suzanne. Ouais, fané partou. Voilà, donk, tout La Rényon. Voilà, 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 exactement. Hein, nou sa fini sèt émisyon-la avèk une dernière chanson ke T-Bass la bien voulu interprèt anou dan in ti instan, hein, parske nou la vi talèr in ti pé a la répétisyon, mé la ou sa interprèt anou sèt shanson-la, une chanson qui bouge bien encore là, hein. Ouais. Hein ? Alor, ésplik anou in ti kou sèt shanson-la. Ben, sèt-la, dernièr, i apèl Darkour. Dan la kour. Darkour. Darkour, hein. Pa dan la kour, hein. Darkour. T-Bass Darkour. Ah, ouais, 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 ouais. La T-Bass Darkour, Kanal Austral. Sa, sé in shanson k'ou la fé dernièrman, sa, oubien sinon té la dopi in ti bout de tan avan, hein ? Ben la, i fé in an le son la. Ouais, ouais. É le klip lé su YouTube tout. É ben, Darkour osi parèy, ma viz sirtou le koté familial. Le koté mémé, pépé, le ti sèr, le dada, le vré dada, hein, le dada i pran soin son ti frèr, ti sèr. É le papa, an gro, ma voulu fé mont lanbians, mé évit le mové koté de lanbians. Ah ouais. Voilà. Évit le mové koté de lanbians, parske lanbians na osi son mové koté. Ouais. É mèm ke son morso la na in an, é avèk le group Session, la rod isi in ot, oui, la rod in ot vibrasion. In ot vibrasion. Ouais, ouais, la vibrasion, parske an fèt, sé konm in rougay sosis la, tout le moun i fabrik in rougay sosis, i kuizine in rougay sosis, mé lé pa mèm gou. Voilà. Hein, é la, kan ou shanj de mizisien konmsa, le gou i shanj in ti pé, hein. Ah, ben, la vibrasion, konm ou di, i shanj in ti pé. Sé sa. La, fransman, avèk le group, ben, ou voi in koté diféran, le son. Ou san osi lé diféran, lé antrénan, parske, ben, sé bann mizisien kalifié osi. Bien sûr, bien sûr. É banna i zoué, hein, i zoué, banna i Banna i éksit aou. Banna i pous aou. Voilà. Voilà. Avan té mèt flèr zoignon dedan, té bon, hein. Mintnan, i mèt gro piman dedan, lé ankor méyèr. Voilà. Voilà, exactement. Voilà. Kari réisi. Hein, an tou ka, mèrsi bokou, T-Bass. Ben, mèrsi azot, mèrsi ankor pou tout la fors, pou sa, mi remèrsira aou zamé asé, parske le travay ke ou fé si bann artis konm nou, ben, na pa bokou i fé sa. Ah ouais. Sirtou sa, mi néna in gro poin pou mèt la dsi, na pa bokou i rouv anou la port konm ou rouv anou la port. Hein, dakor, mèrsi. Voilà, an tou ka, nou fé sa avèk plézir, hein. Ouais. Hein, avèk plézir, hein. Isi, Kanal Austral, nou lé Mazistral. Mazistral. Ah bon. Mèrsi T-Bass. Mèrsi Richard ki lété a la teknik zordi avèk nou. Ah oui. Hein ? Richard, sé le top, li. Ah, li, sé le top, li, hein. Réglaz parfé. Ma antann mon retour. Ma di, oh, bon, le zafèr, on diré té déza fine réglé tout. Ah oui, gro big up, hein, mésyé Richard. Sé pou sa ke shé Kanal Austral, nou tous, nou lé mazistral. Mazistral. Exact. Zordi, nou fé de lotosatisfaksion, nou. Alor, bien sir, i fo, i fo. In ti pé de tan an tan. Bah oui, i fo. Mèrsi T-Bass, mèrsi Emilien d'èt avèk nou se soir. Alé, ben, bone soiré. Ah, mèrsi. Lé bon, OK, nou nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de Parole d'artiste. Nou rogard tout de suit se klip-la ki apèl Darkour. Darkour. É apré, Emilien, konm dabitid, hein, ou koné koman i lé, hein. Kanal Austral, lé mazistral, apré nou sa manzé. Voilà, voilà, sa manzé, la baz. In ti roti kok, non, in ti roti, roti por. Roti por ki lé anlèr, hein, é stèk de poulé. Voilà, stèk de poulé. Épi apré, si Emilien ou lé zanti avèk li, i kap donn aou in ti pé son ti kari. Mi donn aou in pé sardine, mi donn aou lé zékay. Son ti sos sardine, parske Emilien lé vézétarien, donk di kou, li lé oblizé manzé. Alor, sa lé bon sa, sak ou kroi la ? Ah, mé bien sir, bien sir, bien sir. Ou la vi, lé kuizine Kanal Austral, laba, i fé plézir aou, hein, parske i koné ke, konm ou lé vézétarien, i fé touzour in ti truk sur le koté. Hein ? Big up Toto, alor. Big up Toto, big up Christian, Malo, big up lékip Kanal Austral. Voilà, exactement. Ils sont tous là-bas, là, hein. Nou mont pa zot sa sort lé, parske laba, zot lé in ti pé. Banna i rogard anou dan ti lékran. Voilà, ti lékran, hein. Merci beaucoup. Nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral. Aswar nou lé dakor, Kanal Austral. Mèrsi Kanal Austral. Mèrsi mésyé Coindin. Mèrsi pou tout sak zot la fé pou nou ziska mintnan. Dopi lo dépar, la touzour donn la fors. Yes I. Mèrsi tout bann mizisien. Lé vibrasion lé pli for, lé pli danzéré mèm. Yes I. Aswar da Koko Salé, néna bon lanbians, manif dada. Si ou yèm lanbians, ou lé invité, si ou fé la mèrd, fo myé bordé, agard sa. Koman li pous, agard sa. Touzour lo poin lévé, agard sa. Koman li pous sa. Klik j'aime si ou la kifé, dada i yèm lanbians, alor lès dansé. Si ou fé la mèrd, vo myé bordé, vo myé bordé, vo myé bordé, dada i yèm lanbians, alor lès dansé. Si ou fé la mèrd, vo myé bordé. Ah. Kom dab, dan la soiré, ti si la pis, lé la pou fout dofé, agard son mouvman, koman li donn paké, ti kok gard de loin, fo pa tro aprosé, ou koné. Ti fi la, li na papa, ti fi la, li na dada. Alor, fo lès amizé. Ah! Kapré i yèm lanbians, alor lès dansé. Lès ali, lès ali, lès dansé. Si ou fé la mèrd, vo myé bordé, vo myé bordé, vo myé. Kapré i yèm lanbians, alor lès dansé. Lès ali, lès ali, lès dansé. Si ou fé la mèrd, vo myé bordé. É kom tout fèsta la, néna mémé pépé, i tien lanbians, la familia, yes I. Ébin, dopi gran matin, pépé pou shaponé, dofé sou marmit la pou flanbé, mèt pa la min la kuison fini jéré, mémé la pis pou préparé, pou santi ti zanfan gingn dansé, la fami amizé, zot plézir oua nou rasanblé. Hey! Mémé i yèm lanbians, alor lès dansé. Lès ali, lès ali, lès dansé. Si ou fé la mèrd, vo myé bordé, vo myé bordé, vo myé bordé. Pépé i yèm lanbians, alor lès dansé. Lès ali, lès ali, lès dansé. Si ou fé la mèrd, vo myé bordé, vo myé bordé, vo myé bordé. Vo myé bordé, vo myé bordé, vo myé bordé. Vo myé bordé. Ouh, yeah, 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 yeah. Ouh, yeah, la, la, la. Séba! Lès ali, lès ali, lès dansé. Vo myé bordé. Lès ali, lès ali, lès dansé. Vo myé bordé. Mèrsi. Gro big up Kanal Austral, gro big up tout mizisien. Yes I. Ouh, lé, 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 lé. Yes I. Aswar da Koko, na bon lanbians. Yes I.